Ibá Rohingya Vision News. Aijja 4 tarík Me 2014, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Mongdor doine Kolungor mazé atongwadi ókkole goijjé hamla. Indiyar mazé foóñiccé goi de Rohingya forbaci ókkolor hóbor. Saudi Arobor mazé asé de Arakani foróinna fuain ókkolore Sudanot bidda hásil goríbolla kobul goijjé de yián muhajirinor torfótti goijjé elan. Hóboror kúlasa. Gella hailla Mongdor doine Kolungot manúic hodunore dhahaite mari félaiyé ar no zonore zokomi goijjé. Ze dhahaittún ata asé asé de murattí aiccé de ziín Arakan Liberation Party, ALA r membar buli hoi decóitta ókkole furafuri biccác gorér. Ar dhahaitor dhai uggúa yó murar mazé asé, ziíne farattí tuangor ókkolore dóri nizai bondi banai dhoóñr kimot wosul goré. Rohingya ókkole íinor cikayat edikari ókkolore goijjé, lekin honó karwai nogoré, uzan hodún hassa hóraf edikar ókkole itarar himayot goré. 2 taríkor mazé yó Kolungor Cuari Baricor mazé ham gorédde manúic hodunore edikari hodune de ALA r membar hodune dóri mari foran zansar goijjé buli hóbor diyé. Edin fura rait Kolungot dhahaiti gorat accíl. Ítara farar zimmadar Zokoriyar gór bángi góliyene dóradóri diyé, zeéñtte guzoriyene modot maiggé farailla ókkol ózaiyé. Ei woktor mazé hátiyarwala ókkole guli solai tin zonore mari félaiyé ar no zonore zokomi gorí félaiyé. Yar mazé guli mari mari félaiyé de ítara óiye de Zokoriya zibá farar zimmadar, Hasina zibá Islamor zi, Zokoriyar bibi, Moulovi Soiyid Azim, bafor nam Abdul Jabbar. Ar ze manúiccún duk faiyé, ítara óiye de Din Muhammod, bafor nam Moulovi Nazir, zibá 10 góror soddar, Mokbul, bafor nam Fozol, íba yó 10 góror soddar, Enamulla, bafor nam Khaled Chan, Abdul Munaf, bafor nam Abbas, Jalal Ahmod, bafor nam Bashir, Nizamuddin, bafor nam Amzul Hussein, Nur Ahmod, bafor nam Nobi Hussein, Fayazu, bafor nam Nazir edde Bashir, bafor nam Lukman Hakim. Zokom óiye de ítarare Mongdor daktorhánar mazé foóñsai diya giyé. Edikari ókkole Rohingya ókkolore dhahaitor guná gorédde íinor mazé sát diyé buli hoi ilzam lagaiyé. Ar ze dhahaittún Bormar ekule goli dhahaiti gorér íin Bangladecótti goliyene dhahaiti gorér buli hoi yó ilzam lagaiyé. Budirangor doine Yongcongor elakar mazé wakiya ekkán óiye, yíanor babote Ar Visionor korespondente hóbor dibo. Assalamu alaikum. Ya, Yongcongor elakar mazé gella hailla óiye de ki, añáre ekká detail hoó na. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Busidongor lamat, Yongcongor Homura fara gelde hailla cúkkurbaré beinna uggúa fua, bafor nam Abdul Gofur, tharal fori ore mori giyói. Ji. Tó mori zai baade ítara zuhuror age ítara Yongcongor gáñthir mazé giyé, MI r gáñthir mazé. Ji, ji. Éçe zaiyóre ítara éçe thain goijjé, thain goríyóre hoiyé de tuáñrar basa motafe zendilla asé, endilla motafe dohón gorí felo goi. Ítara en tuaiyóre zuhuror baade dohón gorí felaiyé. Ji, ji. Aziya beinna zaiyóre, Busidongottú fulic zaiyóre, murda só hoborottú kuríyóre, murda só ítarar maa baforé dóriyóre diyaiyé. Ji. Aníyóre 2 lak tiañ maijjé, tiañ yián kiyólla maijjé de yián hoói no fari. Baade hon tará meri diyé de, ítarare yó tuare hon. Ji. Yián óilde Yongcongor Homura farar hóbor. Ji, ji. Toi? Ar hóbor ettú. Ji, ji, beci beci cúkuriya. Accá. Arkanottí Indiyar Niu Dillir mazé foóñiccé goi de Rohingya forbaci hodún Dilli elakar mazé dui dhái goríyene táke, ek dháiyor mazé 48 gór asé, arek dháiyor mazé 52 gór, bekkúne 100 gór lóti asé. 2008 lóti cúru gorí Arkanottí Rohingya ókkol Indiyar mazé foóñiccé de iín ehón 22,000 lóti óiye, inti 12,000 Rohingya ókkole UNHCR or kard faiyé ar 10,000 e no fa. Aijjó lóti UNHCR edde Indiyar hókumote Rohingya forbaci ókkolore honó modot no goré, ítarattí saf sutorar ham edde oinno niroc ham ókkol gorá foré. Rohingya forbaci ókkol Indiyat Niu Dillir mazé, Hariyana, Jammu, Haidrabad ei elaka ókkolor mazé beci icca lot fa za. Ítarattí fanir, battir, ham horosor edde biddár bicí muckil ókkol loi mukabela gorá foré. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fuainde to bor cúndor gorí salam diya. Gome gome, tuáñrar salam duwa mane ki? Moloiye cíka né? Sai, tuáñrattú eçé háttú alhamdu aiyé, sai foró sai. Há? Hoi, foró sai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم. Macállah, macállah. Aró za za, hái goro kallai. Ei, alif lam háttú aiyé? Sai hoó sai, dhoóñr gorí for. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Saber. Añí añárar báiyaindóre, añárar Ruáingar hálot ókkol ki ódde yián duniyaré zanaibálla bóli midiyar torfóttun e hóbor gín añí hoibálla bóliyóre toiyar óiyi. Añí añárar Ruáingga decót asé dé manúiccín, bidecót asé dé manúiccín, ar añárar manúiccín hon hálotor uore fori zargói dé yiánor mutallek añí kessú onoráre hotá hoibálla saidde ki buli hoilé, Bormattún ziín añárar Ruáingga maa bóin ókkolóre zan basai no fari, foran basai no fariyóre, mane ki, dec sáriyoré dáiyore aizargói, aiyé dé Bangladecót aiyér, Bangladecóttun aiyé dé ér bútor kessú maiyafua dhalal asé, kessú morotfua dhalal asé, añárar koumor bútor, añárar koumor manúic, e manúiccín loi miliyóre, mane ki, Indiyar mazé, mane, eçé táibolla gór firi, zaga firi, dec firi, 100 tiya loi dui sair fañs din soli fare, héndilla bail diyóre UNHCR or torfóttun racon der, ar óiye dé héndilla eçé Shahrukh Khan, Salman Khane tiya der, foicá der hoi laloc deháiyóre maincóttun, zon femili tiya 6000, 7000, singel óile 4000, 5000, héndilla femili tiya manúic ókkol loiyóre Bangladecóttun loi Indiya Kolkata hoó dé bodhar yíanor mazé foóñsa manúiccínoré. Foóñse dé eçé eddur mazé zattún femili uitará ziín Bormattú bair óiye manúiccín, neillé dé manúiccíne kessú decci fatla bisiyóre, ar kessú zeén manúice tuwa foçaiyóre kessú tiya dola goijjé, tiya un dhalale di féla, dhalale un loiyóre ane, toi tuáñra edún tiya añáre diya foribó, edún tiya tuáñra añáre zai fúzi faribá, en hoiyóre ane. Anonor baade, Kolkata, Indiya fargare Kolkata anonor fore hoó dé ki, añáttun tiya furai giyói, tuáñrattun tiya furai giyói goi, añáttun tuáñrare, tuáñra zaiba de zaga mozin foóñsaite mone hoilé, añáttun tuáñralla tiya lage na, añí tiya, añí tuáñralla bóli hozzo loiyum, maincóttun cúdi tiya loiyum, tuáñra tiya fúziba né. Toi maincé no fúijjum hoilé tiya to félai gilé goi, fulice dóri félar, endilla fulice dóri félaiye dé asé, endilla ziyólor mazé maiyafuain morotfuain, pregnant óla maiyafuain, cómala maiyafuain, ziyólor mazé fuain óiye dé endilla maiyafuain, mane ki, ziyólor bútore asé dé endilla maiyafuain ókkol bout asé, báiyain ókkol. Toi ar manúice hozzo fúza foille, fúza foilleyó no foribó né hoiyóre, manúice zan basaibálla bóli aiyér dé zettót mazé adda fottom hoçé zaibo goi hoiyóre, baiddó óiyore ki hoó, ói añára fúzim hoó. En hoilé ite ki goré, ziín eçé Indiyar mazé sáta feça ba ziín kurar arail tarail asé, ham goré dé endilla zagat, íinottún tiya 1 lak, 2 lak, 50,000, 60,000 endilla loó, ek femili, 10 femili, 20 femili, 10 zon, 20 zon endilla manúic dim hoiyóre. Ite manúiccín eçé foóñsai dé, tiyagún loiyóre. Toi tará eçé ham goré goi sáta feça ba, ar oi botol feça ba, plastik feça ba, iín 1 kilo, 1 ser bese dé 60 tiya, 80 tiya, 40 tiya, 50 tiya endilla. Toi itará zeçé ham goré, ze malike, ze kontraktar raikké, e kontraktar de dé 7 tiya, 6 tiya engorí. Abar macor mazé itarár uggwá hísab de dé hondilla hoilé, tuáñrare 7 tiya gorí di, tuáñra edún tiya loi félai añáttu, tuáñra mal diyó dé edún tiyar, dóro tuáñra mal diyó 5000 tiyar, tuáñra añáttu 4000 tiya loi félaiyó, toi aró tuáñrattún añára agor tiya, tuáñralla hozzo tiya loi giyé dé, tiya aró fúza foribó. Zindigi bór fúza to asé, itará untu neiliyó no farer, ar entu háiyo no farer gom gorí, hañsarar thalor mazé. Endilla hañsara loiyóre biyaram ói zargói dé asé, kensar ói zargói dé asé, endilla mane ki, endilla hañsara neil diyó nozor, nozor bondi bondo raikká fán. Toi endilla ekkán gari ó de itarare, thela gari, van garir nam, gari loiyóre mal fañçaiyóre endilla goríyóre soler, endilla uggwá fuain. Ar uggwá fuain óilde buli hoilé, endilla hoilé Rohingya maiyafuain ókkol endilla eçiyar Sikhore, Hindure, añára Ruáingga kissú báiyain ókkol uddúa cámil óiyoré, mane ki 20,000, 40,000 diyére bisi féla. Endilla maiyafuaindóre, besára maiyafuaindóre, egana guccíre báil diyére, maiyafua dalal ókkole milaiyére aníyére, hóde ki Indiyar mazé hóde 1 lak, 2 lak dhongor maincóre zaiyére toré cádi diyum, toré endilla mane zamai diyum, hoiyére báil diyére ané. Anónor baade eçé mane ki Sikore, Hindure, endilla endilla bisi féla. Toi bisiyére, toi endilla dalal ókkole yó kissú din age, ek der mac age, uggúa Anuar buli hoó dalal, Anuare yó ar fañssúa maiyafua ainné, añáre uggúa maincé mane Kolkatattú hóbor foil, aññí zaiyére thenor nam loiyére, esteconor nam loiyére, raite 3 baze fán sofor gorí zaiyére, ítarare zaiyére soñ goríyére, aññí zaiyére ítarare dóijji, dóriyére tarare fusár loidde, tuáñra hottú aiyódde, hottú zoódde, inor mutalek fusár loi. Anuar hoóidde dalal íte Ruáingga, íte uggúa Cáf Bazaror manúic, toi íte añár loiyére gagurai gorér. Toi aññí íte ítarloi zulum niyazatón nofarir, aññí pulic protekcon loibolla buliyére, Indiyar mazé 6 lombor pulice komor sefa dede toratori aiyé de endilla uggúa pulicore dhaikki aiccí. Aiyére maiyafuaindóre hoódde hondilla, hoódde íte añáre rep goijjé, maiyafuaindó ultha gar. Ultha gar ar laste pulice añáre loizaiyére Indiyar mazé thanar muúntu loigiyé, Resak Kamor mazé, Resak Kamor mazé loizai baade, hoódde hondilla buli hoilé, mane ki, ítara endilla endilla, tui rep goijjós buli hoór, en goijjós buli hoór, endilla endilla. Toi aññí ítarare fura céc foijjonto, last foijjonto, añára Bormat ki óiye de, keén gorédde, haçi félaidde, mari félaidde, kiyólla aiyédde, inor mutalek beggín hoiyí. Hoónor baade pulice añáre hoódde, tui zaré mot gori félai aiccós, íte toré ikká nohoór, tui ibare ki hoi faribi? Toi yián hon zetót hoiyé, yiánor mutalek toi pulice añáre mane ki hoódde tui endilla nogoris, en hoiyére buzái der, more duñrai dilo, ar dalaillattú kessú thiañ faiyé, thiañgún 1,20,000 foijjonto thiañ accíl bóle dalaillattú, thiañgún pulicore bóle pulice ikká thainné. Toi pulice last foijjonto ítarare yó giyan ófan buli hoiyére pulic uddúa fúañra aiyére Yunusiarore manúic ín loi, maiyafuain ín loiyére gosái diyé. Gosái donor fore Yunusiare interview tinterview goijjíl, interview gorónor fore maiyafuaindóre zeçé zeçé di félaiye, duñrai di félaiye. Toi añáre Yunusiaror torfóttun mane ki supervisor uggúa, Yunusiaror supervisor uggúaye añáre kol gorí hoódde, endilla endilla tuáñra Ruáingga maiyafuaindór mutalek tui giyós buli hoór óine, aññí de. Toi hoódde tui endilla gilé toré pulice dóri félailé tui keén goríbi, tui en en gorór. Te aññí hoóidde, añárar koumoré honikka mot goríya nái, honikka help goríya nái, añárar koumoré endilla bisi féladde óile, honikka mari féladde óile, honikka golot gorédde dekíle, añár muúntu, añár nozor maille golot gorédde óile, aññí ítarar muúntu far boni tíaiyum, añár muúntu golot goittó nodiyum. Ar aññí zodi golot gorédde dekíle, añáre sorkari kanun mote zendilla gorá fore endilla goríbou, añár saza mani loiyum, en hoiyére aññí buzí diyé. Yar baade añára Ruáingga maiyafuainore endilla hoçé bese de hoilé, endilla háñkiya gorédde zagar mazé, magiya gorédde zagar mazé, 10,000, 20,000 endilla zagar mazé besi féla. Yá hoi fare de ki, maiyafuainde dalale beiccé de innán. Ótokkún foijjonto hoi no fare, tarare bordarottu aní beiccé cúndor gorí hába, hoor loi de, thiañ de, ikká de, dalalor gaa. Eçe areggúa manúic zodi no sinó de manúic uggúa zaile gaa, ítara ikká hone gaa né, dalalore mamu dhake, bái dhake, sasa dhake, 75 thiañ diyére liyaibo. Te endilla hálot ókkol roi zargói. Indiyar mazé añára Ruáingga 21,500 manúic asé Indiyar mazé, 10-12 házar manúic UNHCR mazé rejistar óiye de asé, UN or kard faiyé de asé. Séraf UN ottún kard tán faiyé de kessú no fa, ar ítara faiyé de ki hoilé, fulice no dóre fán, ikká ikká zaiyé soli firi hái fán, endilla kard faiyé de oinno hono kessú modot no fa. Ar endilla Indiyar mazé oinno oinno NGO ókkol asé, mane ki modot goré buli hoiyére, endilla añárar koumore loi zaiyére bisi kini hát de endilla bout manúic ókkol asé. Toi inor mutallek bout din fore añárar community uggúa GRC zibá hoóir, íba aiyére GRC ttún hoçé duk fadde, hoçé duk no fadde, inor mutallek beggúnore sai sutiyére kessú emdad ókkol, hádiya ókkol taráre diyé, ar kessú mane táibolla zaga no fadde endilla maincóre zaga uggúa loi diyé de asé, ar samne yó taráre endilla age modot gorí zaibo hoiyé de asé, ar ói tarár fuain suaindóre fonná uggúa foraibálla yíanor mutallek yó kessú hoiyé de asé. Toi hás goríyére añárar báiyaindóre zanaitó saidde hoilé, Arkanottún elodde manúic, eçé aiyédde manúic, endilla báfi cúndiyére Indiyalla buli hoi, oinno decólla buli hoiyére onora aibá buli aññí acá gorír. Toi endilla añárar koumor uore óizar goidé asé, yar agottún onoráre mane ki, endilla maiyafuain ókkol beiccé de, maiyafuain ókkol beci félaiye de, endilla hoi félaiye de, mane ki, bout hóboror mazé hoiyé de asé. Aññí ehóno mane ki hoóidde uggúa Tomburu farar maiyafua, maiyafuar nam óilde ki Rohima Hatu, maar nam óilde Hótija Begom, bafor nam óilde Cúna Ali. Baade Maiyafuar boyos óiye de 16-18 bosór, ze uggwá maiyafua, maiyafuare aniyóre Abdur Rozak hoó de dhalar loi aniyóre Punjab or mazé síkore besi félaiye. Íbar mutallek añí UNHCR ore bout request goijjí de asé, bout application lekí de asé, Indiar hókumotor bout goijjí de asé, honikka help no gore, modot no gore. Yar baade last foijjonto añí nize baade zaiyóre maiyafuare sur gorí aniyóre añí mani loi aiccí, loi ainor fore maiyafuare abar Bangladec giyói, ehón Bangladecor maiyafua asé, íbar record onorare diyé añí, Arbisonor director bái ain ókkol, crossfire ókkol diya giyé. Toi yíanor mutallek hoó de Indiar mazé endilla ziyólor mazé, mane ki, Kolkata ziyólor mazé asé, Bombay ziyólor mazé asé, Hyderabad ziyólor mazé asé, Jammu ziyólor mazé asé, Dilli ziyólor mazé asé, endilla añára Rohingya hár zagar mazé mane asé, ziyól loiyóre hosto fadde, azamma hosto fadde, endilla beggín. Toi hás gorí añí uán zanaite saidde hoinnám buli hoilé, eçé honó cánti nái, kessú cánti nái, nizor decót zeddúr gorí hókolla buli mati faribá, hókolla buli guri faribá, ei bidecór mazé onora no faiba, nuaiba, gorí no faribá, yíanor mutallek añí zanaibálla saidde. Ar óilde hoinnám buli hoilé, ziyáne duniyaiye no zane, yíanor mutallek añí zanai dibálla buli saidde. Hoinnám hoilé, añára Rohingya maa boin ókkolore mane ki forda loi táki no farer, mane ki ijjotor uore háni hoór, endilla añárar kessú dalal ókkol asé, eçé Islam hoó de uggwá dalal asé, Anuar hoó de uggwá dalal asé, Abdur Rozak hoó de uggwá dalal asé, Rohimullah hoó de uggwá dalal asé, Busidongor Rohimullah hoó de Busidongor, bafor nam Abu Kalam, Hyderabador mazé ehón táke. Ar óilde mane ki Anuar hoó de íbar bafor nam no zani, ar óilde Muzammel hoó de íbar bafor nam no zani, ar óilde Islam hoó de íbar bafor nam no zani. Endilla endilla dalal aró bout asé. Onora zodi endilla duniyair hóbor gín zodi soó de dekíle buzí gín di sai baade, endilla añára Rohingya maiyafuain morotfuain aní besi féladde, engorede, onora dekíle taajjub óiba buli iyáre dekír. Ar zin eçé Indiar mazé kom gín asé, Dillir uore 150 family loti kom asé Rohingya, e manúic íne faní loi duk far, electric batti loi duk far, goromot táki no farer, hái loi no farer. Toi endilla dukkór mazé asé. Yíanor mutallek añí onorare zanaibálla saidde hoinnám buli hoilé, acá gorí onora buzí faijjó añár hotágin. Toi añárar koum endilla dukkót asé. Ar óilde Arbisonor torfóttun e hotágin ar duniyare zanaibó buli añíyo acá gorír. Ar añár torfóttu ekkán request gorá zadde, añárar Rohingyar mutallek, añárar Rohingya maa boin ókkol Indiar mazé duk fadde inor mutallek duniyare zanaiyóre ekkán hóbor agora loiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saudi Arobor mazé tákede Arkanor foróinna fuain ókkol Sudanor mazé uttom bidda hásil gorí fare fán dorhás kobul gorér buli muhajirinor torfótti elan goijjé. Ze tará bidda hásil goríbar icca asé, foróinna fuain inottí sabut ar haboskanna hodún ziínor zorurot fore iín zoma gorá foribó. Ziín saiyéne uñsol takkar bidda hásil gorí fare fán kobul goríbo de. Endilla sabut loi dorhás tulí diya foribó de ere GCSE r foto, behétor biddar sabut, ekamar nokol, jonomor sabut zodi tákile, Kuran hafizor sabut zodi tákile, biddar tokka hásil goijjé de inor sabut, passportor nokol, nizor foto, mobail nombor, zibá loi aca zaba gorí faribó, iín loiyéne elmohajreen@gmail.com or mazé defarai diya foribó. Arekkán zor diya giyé de ki, ze foróinna fua zeddúr tokka hásil gorí faijjé, eddúr tokka mozin bidda hásil gorí faribar hók asé. Yunibasitir icára loi basá nozaibó. Inor edikar muthe edikari ókkolottí tákibo de. Tofsilor sáte takid goríballa 00249125252941 íbat, noile 00249125252940 íbat, noile 00249125252939 or mazé rabta gorí tofsil hásil gorí faribá. Tonzimor torfótti yíano elan gorá giyé de ki, age nokol loi dorhásore kobul goríbo, osol sabut baade tolob goríbo, ziín Khartumot asé de Saudi Arabiyar embasir razi ói fakka gorí dostokot hásil gorí fare fán. Ar endilla Sudanor biddar wozarottí yó fakka gorá foribó.